Brenda. Okay. Al in ej bar joom kiiō leḷọk keb ko an ñan baba ro. Thank you. Okay, bar juon alen, kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Im joḷọk ami eañ keroro. Im happy Father's Day. Im inaaj kūr ñan rūkaki eo jemed bwe en itok im kōjeraaṃṃan tebōḷ in. Im ḷak ṃōj, koṃeañ jouj im wōnṃaanḷọk wōt im ṃōñā. Rūkaki Darrell. Okay, enaaj joḷọk ad keroro. Im kiil mejaṃ ijo kwōj pād ie, jouj jar. Jema, koṃṃool kōn iien in eṃṃan, koṃṃool kōn kōrā rein jinem. Im pojak in aer juon deḷọñtok eo eṃṃan, kōmij eñjake iọkwe eo aṃ. Jān būruōm ñan būrueir elutōkḷọk ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, Jema, kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok im kautiej eok. Ajewōj tebōḷ in epojak. Eo kōm pojak ñan bōk kobban, kōṇaan kōjepḷaak wōj ṃōñā kein im dān kein ñan aiboojoj eo aṃ bwe ilo am bōki ñan kakajoor mour kein am. Kōṃṃan bwe ilo am bōki ñan aiboojoj eo aṃ bar juon alen. Koṃṃool kaki. Koṃṃool kōn aolepen activity kein kab program kein. Āindein kōmij jar ba koṃṃool wōt. Amen. Koṃ naaj wōnṃaanḷọk wōt im ṃōñā. Ñan leḷḷap ro renaaj itok im lewōj jejjo ṃōḷo jidikdik ñan koṃeañ im kautiej koṃeañ ilo rainin amieañ. Bar juon alen, kaṃṃoolol Anij kōn koṃeañ im Happy Father's Day ñan ḷōḷḷap ro jemān. Booth committee, letok kijen leḷḷap ro bwe ren baj ṃōñā im ledik ro. spare eo kiiō jān aolep. Happy Father's Day to each and every one of us out there. Happy Father's Day to each and every single Babas out there, especially to you, Baba. This song is dedicated to you. I love you. Happy Father Every single Babas out there, especially to you, Baba. This song is dedicated to you. I love you. Koba in ad wōj ippān doon. Ej juon iien eo eaorōk ñan aolepen baba ro otemjej ilo laḷ in. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kake er, remaroñ in jejjet rainin aer. Kautiej ri tōl ro ad ilo eklejia eo, rikaki ro, āinwōt rikaki ro jined im jemed, rej letok naan in kakajoor iien otemjej. Eḷaptata naan in kōṃṃan bwe jen jutak wōt, jutak pen wōt ilo jerbal in an. Jerbal in ejjab an rikaki, ak an Anij eo me jejjab loe, me ear tōltok ri Israel ro jān ānen Ijipt. Kaṃṃoolol tikōn ro ad im aolepen armej rein, eḷaptata kōrā rein me raar maroñ in joḷọk iien ko aer im kōṃṃani ṃōñā kein, eḷaptata kōmaat aer maroñ ñan eṃṃaan rein ilo eklejia in. Youth ejjab kōṇaan pād. Bōk wōt ilo etan president eo ejako, ear ba ñan ña ke ñan wōnṃaanḷọk wōt, epād ilo juon utaṃwe jejjab jeḷā. Ak ear ba ñan wōnṃaanḷọk wōt im maroñ kōnono ikijjien. Im ña ij kajjitōk ippān youth ro bwe ren pād ijeṇe lik im pojak. Pojak in ṃaattok, jekdọọn ṃaejārt eo ak kwōn ṃaattok im kaṃōṇōṇō iien in. Aolep youth, etal ñan kōjām ṇe. Aolep youth. Jinen youth, jinen youth, likūt ṃōñā ṇe. Jinen youth, likūt ṃōñā ṇe im etal ippān youth raṇe nejiṃ im karōk er. Jinen youth, jab ṃōñā. Ak kwōn joḷọk ṃōñā ṇe im etal im lale ajri raṇe im karōk er. Ña ij jien. Kōmatmatḷọk ṃweiṃōṃ. Tikōn Jokwin, tok ñan jebwe. Tikōn Jokwin, tok ñan jebwe. Ebar ḷot ar ḷot, enaaj tōrrōm aṃ bōbōrā jān an toto im ñūrto. Ñūrto, ñūrto. Ñūrto medo. Happy Father's Day ñan aolep eṃṃaan. Eḷaptata rikaki in jemed. Youth. Bōk Jemi, Piñpen. Koṃro etal. karōke. Youth. Karōk er, karōk er bwe en ṃōkaj. Pojak youth, ñe ejañin ale ṃaantok. Juon, test. Ewōr ke letok signal jān jeṇe? Okay, jino, kwe pād ṃaantata. Lukkuun pilak e bwe raan eo ren. Eḷap. Ekwe kōmij itok kiiō ñan ameañ al juon al. Title in al eo ej ba, Ña iar ṃuri, ṃuri ñan Jema. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe Ke iar juon ajri. Iar juon ajri. Eñṇe, title eo ṇe. jej itok kiiō ñan iien eo eṃṃantata im aorōktata. Jeḷā ke ñe elōñ nejiṃ, ewōr nejiṃ ak ibar ba nejiṃ ak jibwiṃ ak kadkad ko jet, ekwe iien eo eṃṃan in aorōk. Iien adwōj jiñapeḷọk. Im kōmeañ naaj jutak ṃokta im koṃeañ ṃokta. Im ñe eṃōj kōmeañ. Itok juon mejān. Itok juon. Noah, itok juon. Ak ṇe me ej ba. Jerake wa in. Ej jerake wa in im mootōtḷọk. Jabro elōñ rear, ekōṃanṃan ioon ajet, ekwe armej. Ekwe, bōlen ededeḷọk aolepen pojak ko an youth, ear jab kōṇaan pād ak ear kōṇaan kautiej rikaki in jemeir ilo eklejia in. Ba kaṃṃoolol rikaki in bwe emaroñ in kile youth bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaan ilo meñe rej ta ejako president eo ak ilo etan kab aolepen opija ro ṃōttan. Kōm kōṇaan lewōj Happy Father's Day ñan kwe rikaki. Jeraaṃṃan ilo iiō in ekāāl. Im ewōr juon envelope youth rein raar kōpooje ñan bar Father's Day, ejjeḷọk bar men ke. Koba men ke ṃaan rej etal wōt ñan ippān rikaki in jemed ilo eklejia in. Im ña inaaj bwebwenato jidik kōn ña im āinwōt aō jeḷā ke eḷap aō kaṃṃoolol Anij meñe rej ta ejako jema eṃōj an jako. Ak eḷap aō ṃōṇōṇō kōn ke ewōr juon jema. Ej Anij eo me jej kabuñ ñan e. Im eḷap aō jeraaṃṃan. Im eḷap aō bar juon jema kein karuo ej kōrā eo ippa. Ej jema ak ej jinō. Im ej aolep men ko me jema ear kōṃṃani ejjeḷọk oktak jān an kar kōṃṃani. Im ilo etan youth, kaṃṃoolol jinen im jemān youth ro wōj. Raar kōṃṃan bwe youth rein ren maroñ in bōk kuṇaer ilo jọteen in. Kōn naan kein rej itok, lewōj jeraaṃṃan im Happy Father's Day ñan rikaki. Jen bar letok bwijin kabbokbok ñan youth. Ilo aer kar jutak jọteen in rainin ejjab aoleper eo ak raar bōk ilo etan aolep youth ro ijin eklejia in. Bar kaṃṃoolol jinen im jemān youth, Deacon Nehemiah kab kōrā in Deacon Janty kab jinen im jemān youth ro me raar lukkuun jutak likin ajri rein nejier bwe ren kobatok ilo activity kein an youth. Ekwe, ejjeḷọk naan eḷapḷọk, jenaaj kwaḷọk āinwōt ad kar jino kaṃṃoolol jān ṃaan. Rainin ej raan in ad honor aolep im kautiej aolep āinwōt Father's Day. Ij kōnono ilo etan board eo an eklejia in, kaṃṃoolol youth rein nejid im kaṃṃoolol lukkuun parent ro aer ilo aer jutak likier, support er ilo activity kab program kein aer. Barāinwōt jinen im jemān youth, Deacon Nehemiah im kōrā in Deacon Janty, jet ro me rej lukkuun jutak likin ajri rein im kōkkaajriri er ilo Jetōb, ilo tōl ko me an Jetōb. Ekwe, kōn naan kein rej itok, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan aolep ajri rein nejid ro me raar program jọteen in rainin im bōk ilo etan aolep youth ro. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Anij en kōjeraaṃṃan aolep youth im ri tōl rein aer. Koṃṃool tata. Epād kōḷo eo ibūruon kōrā rein nejin ḷaḷḷap rein. Im ilo etan president eo, kōrā in rikaki ro, im aolep kōrā rein, ejejjet bwe raan eo in kōjeañ ej aikuj rupe floor ṇe im kōmaat ad aññeñ maroñ bwe kōjeañ ar pojak ñan rainin. Im koṃeañ maroñ ke diwōj nabōjwaj bwe kōjeañ jurbak ṃaantak. Im ro raar pojak kōn al ko ren baj kōpooji wōt. Granta, Sister Granta, Sister Balkiko, im kōrā in deacon president eo. Ak tōre eo adeañ in. Inaaj bar diwōje liṃaro pikpik kōḷo eo. Añin kōḷo. River of Life. Marshallese River of Life. Koṃeañ pojak bwe ekkar awa kein ad. Bar juon alen Happy Father's Day ñan aolep eṃṃaan ro, jemāmeañ. Background ej itok. Ñe bar juon alen, kaṃṃoolol Anij. Im plan im karōk kein an. Im ikōṇaan kōtḷọk kaṃṃoolol ñan aolepen kōrā rein raar koba ippān doon kōn juon iọkwe eo ekanooj in eṃṃan. Ilo am wōj kar koba ippān doon im bwe en tōprak rainin an ro jemed ilo eklejia in. Im kōmeañ ar kōjenolọk program in an rūkaki in ñan āliktata. Im ear kōṃṃakaje ṃaan ro jememeañ ṃokta. Im ej program eo ameañ. Kiiō kōmeañ ej itok ñan jeṃḷọk eo. Rūkaki, kwō kanooj in eṃṃool kōn aolepen naan in katakin ko aṃ ilo tōre in kwōj bōk jikiṃ ñan kwaḷọktok eṃṃan im ṃool eo ñan kōrā rein. Im bar juon alen, happy Father's Day. Kōrā rein raar jab itok wōt kōn ṃadṃad kaṇe aṃ im ṃōñā ko. Ak raar bar itok kōn ewōr juon envelope im kab nuknukun kwaḷọk ṇe aṃ juon aṃ juon. Ikōṇaan kautiej kōrā in rūkaki eo jinem eo ej letok advice ñan kōm iien otemjej kōn aolepen naan in, ak total in naan in katakin ko an. Im inaaj kile Mister Grenta, juon iaan ri-jerbal ro an department in an kōrā ilo etan president eo ejjab maroñ pād ijin. Envelope in bwe en lewōj ñan im juon. Ṃool. Koṃṃool Grand Deacon. Ke bar juon alen, kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol kōn iien in eṃṃan. Āinwōt ke kōjeañ itōn tok ñan jeṃḷọkin program in adeañ ak jej lo ej pād wōt ippād, ej tañin lōñ jorrāān waḷọk ñan kōjeañ. Ilo etan kōrā in rūkaki in jined eḷap, president eo an kōrā, kōrā in Deacon Mark Rine, joḷọk bōd bwe ejjab maroñ pād ippād ilo iien in. Ak inaaj bōk ilo etaerro im etan aolep kōrā rein im lewōj naan in kaṃṃoolol ñan kwe rūkaki, happy Father's Day. Koṃṃool kōn katak ko aṃ. Bwe jān wōt katak ko aṃ kōm maroñ in jeḷā ta eo kōmin kōṃṃane. Ñe kwaar jab katakin kōm, kōm ṃan kar jeḷā ta eo kōmin kōṃṃane ñan jerbal in an Irooj. Ak jān wōt katak ko aṃ aolep iien, ekōṃṃan bwe kōmin jeḷā ta ko kōmij eddo kaki ñan jerbal in an. Kōrā rein raar pojak kōn juon aer gift ñan kwe rūkaki. Men in ear itok jān aolep kōrā rein nejiṃ ilo eklejia in. Raar kōṇaan kōpooj juon men in lewōj ñan kwe eo, men eo me emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn errobobo ilo aṃ kōṃṃane jerbal ṇe aṃ eo im eḷap ejjab juon jerbal eo epidodo. Ak jej lo Anij ej pād ippaṃ im ej jipañ eok ilo aolep jerbal im kōttōpar kein aṃ. Jān kōrā in president eo, kōrā in rūkaki in, aolep kōrā, rej lewōj juut in aṃ rūkaki im ba happy Father's Day ñan kwe Reverend Darrell Stephen. Jeraaṃṃan ñan kwe ilo Father's Day in. Im Anij en lukkuun kaḷapḷọk tōrerein jerbal in aṃ. Ejja ippān gift in aṃ wōt jān kōrā rein nejiṃ ilo eklejia in. Ak raar bar kōpooj juon envelope. Envelope in eban maroñ kōḷḷāik joñan eddoin jerbal in aṃ. Ak jān aolep kōrā rein rej lukkuun kate er wōt im bar lewōj ñan kwe Reverend Darrell Stephen im ba happy Father's Day im jeraaṃṃan ilo raan in an aolep baba. Jeraaṃṃan rūkaki. Jān kōrā rein im president ameañ, kōmij kajjitōk ippān Anij bwe en pād wōt ippemiro kōrā in rūkaki ṇe, jipañ kōmiro aolep jibadbad im kōttōpar kein amiro. Im en ḷapḷọk an kōḷapḷọk, en kōṃṃan bwe en ḷapḷọk tōrerein jerbal in amiro. Āliktata ṃōj jabdewōt tata.